tere, armas ilutegija. Nahahaljas, kosmeetik, esteetilise meditsiini õde, sina, kes sa igapäevaselt oma töös klientide naha eest südamega hoolt kannad. mina olen Kaia Kardma, olen holistiline nahaspetsialist ja kutsun sind täna koos Pille Mutliga avastama seda, kuidas nahahoolduses oma tulemusi tegelikult paremaks saada. Ja kuidas? Mina olen selle enda jaoks täna mõtestanud hästi-hästi teistmoodi. Võib-olla kui klassikaline, traditsiooniline, nüüd kosmeetiline lähenemine. Ehk siis ühendanud nahahoolduse, nii selle, mida klient teeb kodus, kui ka selle, mida me teeme nii-öelda ilukabineti formaadis, iluprotseduurid, aparaadihooldused ja tegelikult siis sellise teadliku toitumise, vajadusel toidulisandid ja kõike seda sellise põhimõttega, kus me ei oleta, vaid me lihtsalt ei soovita, vaid me tegelikult mõõdame, teeme mingisugused kohandused, kontrollime, kas me liigume õiges suunas ja seejärel peenhäälestame uuesti. Ehk siis loome selliseid mõnusaid kliendi teekondasid. Vot seda tahan mina sinuga täna jagada. Ehk siis, et kuidas sina kosmeetikuna, nahaspetsialistina saaksid paremaid tulemusi. Mul on hea meel sulle tutvustada ka Pillet, kellel on tegelikult selle arengutee naha hooldajast, naha tervise mentoriks saamisel ülimalt kandev roll. Ma olen seda enda kogemuselt näinud, et kui palju mõtlemine, julgus, usaldus võib tegelikult sind kas saboteerida, sinu plaane põrmustada, jätta sind lõputult midagi õppima, uurima, ennast sertifitseerima. Et Pille, milline sinu kogemus on? Räägi natukene, kes sa oled, kuidas sina aitad naistel oma elusid muuta? Ole hea. Ja tere teile kõigile ja mina selles mõttes olen Kaia tegemisi väga pikalt jälginud, me oleme põrganud kokku väga erinevates kohtades ja kui Kaia on selline professionaal näohooldaja, siis mina olen selline kodune näohooldaja ja näohooldust olen ma õpetanud naistele tegelikult ka 20+ aastat, just sellist kodust näohooldust, sest kui sa kodust korralikult ei hoolda, siis sa ei saa spetsialisti juures selliseid tulemusi, nagu sa võiksid. Ja see on andnud ka väga-väga häid tulemusi ja ma pean ütlema, et kui mina kosmeetikamaailma saabusin, siis ma ei teadnud sellest mitte midagi. Ja hullult huvitav oli ja sina, kes sa siin kuulad täna, oled kindlasti spetsialist ja sinul ütleme, see vaade on oluliselt laiem ja minu meelest siit tuleb nagu see vahe sisse, et kui sa tead liiga palju, siis sul on päris keeruline ennast hoida sellises mahus või selliselt, et sa saad anda inimesele seda, mida tal täpselt vaja on, sest sa tead liiga palju ja me ajame inimesed segadusse ja selle kursuse eesmärk võib-olla on siis hoida selgust ja hoida lihtsust, sest kõik asjad, mis töötavad, on tegelikult väga-väga lihtsad. Ja minu ülesanne siin kursusel on muuta sinu mõtteviisi ja sinu nägemust iseendast. Ma selle tähtsa jutu jätan kõik Kaiale, mis puudutab kosmeetikamaailma. Mina räägin sulle ainult sellest, kuidas sa saad ennast teistmoodi mõtlema panna ja hakata läbi selle, et sa mõtled teistmoodi, siis asju ka teistmoodi tegema. Sest me tuleme sellisest ajast, kus tehti asju tahtejõuga, siis mina olen tegelikult täna rohkem kiire elumuutuse teejuht ja ma hammustan sinu jutust
välja need pidurdavad asjad, mida me saame siis kohe korrigeerida. ja mul on plaan osaleda siis kõikidel nendel moodulitel ja eriti nendes osades, kus sina suu lahti teed ja vaadata siis, et kuidas me saame muuta seda, et sa kas ei julge või sul ei ole või sa pole veel valmis või sul pole aega või mis iganes vastuargumendid sul siis tulevad. Et siis see on, need on siis sellised mõnusad maiuspalad minule. no mina ütleks seda ausalt, et minul oleks olnud seda vaja paar aastat tagasi. Just. Sellepärast, et ma oleksin täna enda töös, nüüd mul tuli küll ilus tibutagi, Mhm. tegelikult päris palju kaugemal. võib-olla oleksid ka sina, armas ilutegija, kuulnud sellest minu käest juba paremini, juba varem nii-öelda, sellel hetkel, kui ma ise otsustasin, et jah, ma tegelikult oma kliente hakkan niimoodi toetama sellise nagu vaatepildiga. aga selleks, et natukene konkreetsemalt sul tekiks ikkagi ülevaade, et mis me teeme, miks me seda teeme, mis seal siis tulemas on, ma jagan sinuga natuke slaide ka. mina ise olen hästi visuaalne ja kui minul ei ole pilti ees, siis noh, siis sõna otseses mõttes mul ei ole pilti ees. ehk räägin sulle natukene sellest, kuidas ma enda töös siis olen täna näinud seda, et klientidega tegelikult on võimalik saada kiiremaid ja paremaid tulemusi. Hetkel võib-olla selline lihtne harjutusmäng natukene sinu mõttemeele sellise avardamiseks juba, et kas see tuleb sulle tegelikult tuttav ette, et te olete kõik kabinetis juba mõne aja töötanud. On erinevaid kliendilugusid piisavalt nähtud ja ilmselt on su juures ka kliente, kes on hädas punetava nahaga, pidevalt sellise õrna tundliku fooniga, on täiskasvanu akned, sellist lõuapiirkonna probleeme ja sa tegelikult oled pühendunud nendesse nahamure konteksti teemadesse päris palju juba. sa oled, teed nagu kabinetis kõik nii justkui nagu peab, on ju, sa soovitad kliendile tooted koju, valid hoolega, mis protseduure sa talle teed, on ju, järk-järgult nii-öelda nahka harjutades, selleks, et kliendi nii-öelda see vastuvõtlikkus oleks nagu maksimaalne, et ei hirmuta kohe üle, ei protseduuri intensiivsus ega ka enda lähenemisega, eks ju. teed näohooldusi, võib-olla mõnda rahustavat aparaadi hooldust. ja peale protseduuri tundub tegelikult, et see töötas. nahk tundub rahulikum. Punetus on võib-olla natuke õrnem, on ju, nahk tundub siledam, siidisem, klient ütleb ka, et issand, nii mõnus tunne on. ja klient tundub nii rahul ja ta ongi rahul päriselt ka. ta võtab veel koju kaasa korralikud näohooldustooted, eks ju, investeerib endasse, ei mõtle, sa oled talle juba nagu selgeks teinud isegi selle, et kodus peab ka tegema, eks ju. et noh, mina reaalselt usun südamest tegelikult, et circa 80% ikkagi sõltub sellest, mida klient kodus teeb. et ja kohtumine lõpeb siis sellise mõnusa tänutundega üksteise suhtes, et sinul on hea meel, et klient on nii pühendunud. sa said talle pakkuda nagu sellist nagu tajutavat muutust kohe. klient on rahul, sest ta näeb, et oh, lõpuks ometi nüüd on tegelikult noh, nüüd läheb küll paremaks. nüüd meil on see mingisugune murekoha selgroog murtud, on ju. nüüd hakkab paremaks minema. aga mis tegelikult juhtub? paar nädalat hiljem paneb klient uue aja. 6 aja pärast kohtute. ja tegelikult on see kogu see probleemi foon on tagasi. et tegelikult on nii punetust, nii ketendust, võib-olla kiskumist, tundlikkust, mingid kolded on uued väljas. ja tegelikult ei ole isegi ainult klient selline nõutu ja nagu segaduses, et sisimas. ma usun, et sa nõustud minuga, et kui sa oled ka ise seda tundnud, et mis, no, mis seal toimub nagu, et no miks ta korda ei saa, et kuidas me jälle nagu samas kohas oleme. et mismoodi nüüd edasi minna. et ma usun, et sa oled seda kogenud. ja see on mõnes mõttes selline frustreeriv olukord, aga teistpidi see on ka miski, mis tekitab uudishimu. ja see uudishimu on tegelikult miski, mis on ka mind kogu aeg edasi viinud. ehk siis see küsimus, et aga miks siis sellest lähenemisest tegelikult ei piisa, milles see tegelik probleem on? ja tegelikult probleem on absoluutselt laiem kui lihtsalt kosmeetikukabineti probleem, et meid on õpetatud justkui nagu nägema seda, et mul on siin mingisugune sümptom, pane plaaster peale, eks ju, et kuskilt on katki on ja tee seda, et justkui nagu sul on sümptom ja sul on sinna nagu konkreetne lahendus taga, eks ju.
et kosmeetilises seisukohast nahk on liiga rasune, on ju, reguleerime rasueritust, punetust, põletikuvastane seerum, rahustav mask, kortsude puhul lähme kollageeni stimuleerima, on ju. et aga see on kõik nagu selline pindmine fassaadi küsimus. kui on juba pikaajaline selline punetuste, põletikude, aknete ja nii edasi foon, siis tegelikult sellest enam ei piisa. see on see, mida me oleme ju kogenud, näinud. sellepärast, et põhiline probleem on ikkagi see, et nahk on keha kõige suurem organ ja kõige ausam peegel. ehk siis tegemist on pigem pikaajalise probleemi puhul sellise süsteemse kehasisese tasakaalutuse visuaalse väljendusega. ehk siis justkui signaaliga, mis tegelikult toimub. ja kui kliendi kehas ongi süsteemne, krooniline, madalatasemeline, selline vaikne põletik, siis ei ole mitte midagi muud teha, kui tema nahk lihtsalt on häireseisundis. see on seotud immuunsüsteemiga, mis on seotud omakorda sooletervisega, kust kõik kogu selline toitumuslik heaolu tasakaal kehas toitainetena, naha ehitusplokkidena, paranemise vundamendina üldse alguse saab. ehk siis, kui seal sügavamal tasandil on tegelikult küsimusi, puudujääke, siis ükskõik kui palju sa siit jäämäe pealt seda nagu justkui teemat lahendada püüad, see veealune osa, see elab seal täiesti oma elu. On 4 võib-olla sellist suuremat sisemist telge, mis naha tervist määravad ja kõige tugevamini mõjutavad. On vaikne põletik ja seda on väga erinevate näitajatega võimalik kehas määrata, näidata. Kasutatakse perearsti juures, võib-olla oled ise ka teinud, võetakse näpu otsast, vaadatakse CRP-d, C-reaktiivset valku. Mis on selle puhul huvitav, tegelikult teaduslikud uuringud täna näitavad, et see on seotud ka sellise rasvade tasakaaluga kehal, ehk siis oomega-3 ja oomega-3 indeksiga. Ehk siis kui sul on üks näitaja põletikufooni osas justkui kõrge, võib olla kehas ka teisi näitajaid, teisi dünaamikaid nii-öelda, mis näitavad seda, et kus kehas midagi paigast ära on. Miks see vaikne põletik on niivõrd oluline, miks sa pead seda teadma, lisaks sellele, mida sa paikselt nii-öelda ütleme naha pinna peal näed, on see, et ta on seotud raku ainevahetusega. Nimelt meie rakkudel, kogu su keha koosneb rakkudest, eks ju, nahk samamoodi, kogu rakkude ülesehituse membraanid, seinad on seotud lipiididega. Ehk siis kui kehas on rasvade tasakaal paigast ära, siis ei pääse toitained raku sisse ja jääkained välja. Aga mille taga meil on tegelikult raku funktsionaalsus? Just nimelt selle materjali taga, mis peab talle kättesaadav olema. Ja nüüd kujuta ette, kui sa teed kõige põnevamaid hooldusi, kliendil on kodus ka kõige nii-öelda paremad toimeained, aga reaalselt füüsiliselt need toimeained raku sisse ei pääse. Sa saavutad nagu selle efekti mõttes vaid teatud protsendi sellest, mis on võimalik. Ehk siis sinu potentsiaal on kogu aeg piiratud, kui keha on vaikses põletikus. Just kui autoga sõitmine, kus sul on käsipidur peal. Ei lähe nii nagu ladusalt ja mõnusalt edasi, eks ju. Teine teema on soolestiku nahatelg. Ehk tegelikult 80% immuunsüsteemi tasakaalust on soolestikus ja soolestiku seisund on otseselt seotud nahaga. Mõlemad on barjääri funktsiooniga. Ehk siis kui nahabarjäär kaitseb meid väliskeskkonna eest, selle eest, mis toimub väljaspool, on kehale signaalide andjaks, nii-öelda infokandjaks ja soolestiku tasand täpselt samamoodi teeb seda keha seest poolt, olles siis nii-öelda see informatsiooni ja kaitsemüüriks võib-olla sisekeskkonna eest. Mis on täna toitumise probleemiks, seesama põletikufoon, mis käib nagu raku tasandilt läbi rasvade, käib tegelikult ka läbi soole tasandi. Ehk siis täna toitumise poole pealt on inimeste toidus, no seda võib ju ise arvata, ilmselt päris paljudega on ka mingisugune teadlik selles koha pealt teadlikkus olemas, et kui palju toitumine tegelikult keha heaolu mõjutab, eks ju. Aga on väga palju kuidas ma tahaks nagu seda seostada võib-olla kosmeetikaga. Et ma usun, et sa nõustud minuga, et kosmeetilistest toodetest toimeainete ampluaa on tohutult lai. On tooteid, mille nimekirjad on 20 rida ja on tooteid, mille nimekirjad on võib-olla 5 rida, on ju. Et mida pikem on see nimekiri seal koostisainete, toimeainete nimekirjas, siis seda rohkem signaale ta nahale annab, eks ju, kreemi mõttes. Sama tegelikult toimub toidu mõttes ka, et mida keerulisem, mida rohkemate lisaainetega näiteks on toitumine, seda suurem koormus on see soolestikule.
ja ta mõjutab samamoodi põletiku tekkimist. põletiku tekkimine omakorda viib soolestiku lekkimiseni, ehk siis meie soolestiku tasandil sellised tiheliidused, mis on nagu ütleme, rakkude nii-öelda soole barjääri ääres, need hakkavad mõrenema võib-olla ei ole õige sõna, lõdvenema. ehk siis verre hakkab läbi soole seina sattuma põletikku tekitavaid ühendeid, neid sama erinevaid toidu lisaaineid, bakterite selliseid ainevahetusjääke. kõik see ärritab keha, sest ta ei peaks seal ringi ringlema, vaid peaks soole kaudu lihtsalt seedimisest väljuma, eks ju. see mõjutab otseselt nahka. kuidas? sellepärast, et need verre sattunud ained jõuavad ühel hetkel ju kapillaarideni naha alla ja see on see koht, kus immuunsüsteem nendega tegelema hakkab, kus ta reageerima hakkab. mida me nahal näeme? punetus, kipitus, tundlikkus, eks ju. naha taastumine on otseselt seotud mikrotoitainetega, ehk siis need on naha ehituskivid. Kollageeni puhul ei saa ilma C-vitamiini, tsingi, magneesiumi, vase, mangaani ja nii edasi, eks ju. Tsink, seleen, millest on palju juttu olnud, mitte ükski ilma ühegi nendeta optimaalsel tasandil tegelikult ei saa rääkida sellest, et nahk saaks normaalselt funktsioneerida, et ta saaks ennast uuesti üles ehitada. ehk siis see toitained jällegi on seotud soolestikuga. kas sa oled võimeline üldse nagu seeditavast toidust piisavalt toitainet kätte saama? on ju, kui oled, kas su rakud suudavad neid omastada, ehk kas rakumembraanist need jõuavad nii-öelda funktsionaalselt sinna, kus nad peavad nendest organellidest, kus tegelikult näiteks kollageeni toodetakse, on ju, sünteesitakse, kas nad jõuavad üldse sinna sisse? ja ma loodan, et sa hakkad nägema, kuidas see kõik on omavahel seotud. ja siis me jõuame hormonaalse tasakaalu juurde, veresuhkru tasakaalu juurde, kuidas hormoonide tasakaal, östrogeeni dominantsus täna on seotud soolestiku tervisega, sellest, et sinu kehast üleliigsed hormooni ainejäägid jõuaksid kenasti nii-öelda välja, mitte ei jääks sinna lõputult ringlema, lisakoormust tekitama. kuidas veresuhkru tasakaal veresuhkru tasakaal on üliotseselt seotud aknega näiteks. et sellega, et see nahk hakkab muutuma, nii-öelda tekib see ülekeratiniseerumine, nahk muutub karedaks, koredaks, mida me siis hooldustega püüame, toimeainetega, salitsüülhappega ja nii edasi, püüame kogu aeg nagu normaalsemaks tagasi reguleerida. see on veresuhkru tasakaaluga otseselt seotud. enneaegne vananemine, glükatsioon, otseselt veresuhkru tasemega seotud. ja nii edasi, siin on nagu päris palju sellist peenteadmist, mille osas nii-öelda tegelikult arenguprogrammis on absoluutselt igale sellele teemale pühendatudki oma kuu, oma fookus. et kogu see loogika sisuliselt täpselt samas järjekorras, et see sinu peas ka paika läheks, kuidas sellest rääkida. aga kuidas ma selleni ju tegelikult ise jõudsin? natukene uudishimust ja natukene pettumusest. ehk täna olen ise funktsionaalse meditsiini tudeng. olen investeerinud omajagu naha tervisesse, toitumisse, selline nii-öelda selle loogika loomiseks, kuidas see kõik omavahel kokku panna, nii nagu ma sulle alguses rääkisin, kus see kodune kabinet, protseduurid, aparaadid, toitumine, testimine, kõik see omavahel kokku panna. ehk siis minu jaoks uudishimu on olnud see, mis on mind viinud kogu aeg õppima järjest rohkem, uurima natukene enam, on ju. et ilumaailmas ise olen alates 2008 aastast ehk siis sisuliselt 17 aastat. ja 2 aastat tagasi, natukene peale, sain ma tegelikult ise võib-olla ütleme sõna otseses mõttes aru, et tegelikult tervislik ei ole piisav. olen ennast kaua pidanud tervislikuks ja kuidas see piisav välja, minuni jõudiski tegelikult läbi 2 veretilgakese. ma räägin sellest sulle lähemalt, et mis testidega tegemist on ja kuidas on võimalik neid oma töösse integreerida. aga minu jaoks nahatervis ei ole juhuslik, ehk siis see allub tegelikult väga konkreetsetele selliste biokeemilistele reeglitele. ja mis on kõige tähtsam, kliendid saavad läbi enda selliste mõõdetavate näitajatega reaalselt vastuseid, mida nad on aastaid otsinud. mida mina olen sealt tänaseks saanud, selguse ja julguse, veel kord julgus on nagu ääretult oluline, enda kogemust jagada. sellepärast oled ju ka sina siin. ehk siis miks just testimispõhine lähenemine? veri on kõige alus ju.
tegelikult, et kui me aktiveerime nahka, kui me stimuleerime nahka, siis me kogu aeg püüame tegelikult vereringet ka aktiveerida. aga ta näitab ka konkreetselt näitajate kaudu siis sinu ja ka sinu kliendi viimase 4 kuu toitumisharjumuste mustreid. küsimus on see, kas sa oled valmis neid vaatama? äkki ma ei tahagi oma toitumist muuta. aga kui ma ei taha enda toitumist muuta, kas ma peaks oma kliendile sellest siis üldse rääkima? on ju, siin on nagu päris palju huvitavaid selliseid mõttekaskaade tuleb. aga tegelikult tõde on see, et neid vereteste selliseid põletikutasandi määramiseks on tehtud maailmas üle 1,6 miljoni ja statistika on julm. 97% testi teinud nii-öelda inimestest tegelikult sõltumata sellest, kas nad nüüd mõnda toidulisandit kasutavad või mitte, tegelikult on nad tasakaalust väljas, nad ei ole optimaalses vahemikus. ka eestlase keskmine selline asendamatute rasvhapetega oomega 3-ga seotud selline oomega 3 indeks on 4,2, aga optimaalne on 8. mida see 4,2 tähendab sinu kabinetis? See tähendab seda, et nahad on kuivemad, nahad on ketendavamad, nad ei parane nii hästi, nad paranevad aeglasemini, on ju, põletikufoon on tugevam, keha ei saa toitaineid kätte, vot see on seesama vaikse põletiku foon, mida see tähendab tegelikult. Biohackimise longevity sellises kontseptsioonis, kui me räägime anti-aging ust kui kogu keha hoidmisest lisaks protseduurilisele nagu sellisele kortsude pinguldamisele, siis tegelikult on see teadusuuringutes väga põhjalikult kirjeldatud, oomega 3 indeks peab olema üle 8%. soolestiku nahatelg on seotud oma toitumisharjumuste seisukohast eelkõige taimse mitmekesisusega ja valkudega. Ehk siis teatud põletikuvastaste ühenditega, lühikese ahelaga rasvhapetega, mida tegelikult toodavad ju kõhus mikroobid, aga lühikese ahelaga rasvhaped on ühed lipiidid, mis on seotud nahabarjääri sellise tugevusega. Ehk need mõjutavad soolestiku tasand, taimne mitmekesisus, valgud, kõik need mõjutavad otseselt seda, mis aines on sul nahastruktuuri ülesehitamiseks. Selle nii-öelda tugeva seina kaitsemüüri loomiseks. Et kas seal on peale telliskivide ikkagi see mört seal kivide vahel ka või kõige väiksemgi tuuleil selle seina nii-öelda pikali visata. Ja minu jaoks on võib-olla loogika koha pealt see kõige huvitavam, sellepärast et ma ei keskendu oma töös täna enam tegelikult protseduurile, vaid pigem protsessile ja kogu tulemuste kliendile tõlgendamine, kliendile rääkimine, avamine, selgitamine, et kui kiiresti ta mingeid tulemusi ka protseduuris võib saada, siis see käib läbi sellised 4-kuulise vereuuenemise tsükli. Ja kui sa mõtled selle peale, et kui tegelikult vere kvaliteet, verest toitainete kättesaadavus, see on see, millest tegelikult luuakse, mis on loomine, siis on see ju üdini loogiline. Ehk siis tegelikult olen ma jõudnud personaliseeritud selliste individuaalsete iluplaanideni, isiklikeni, mis tähendab seda, et ma saan kliendile anda teadlikuma toitumise soovitusi, mida ta peaks sööma natuke rohkem, mida võib-olla natukene vähem. Vajadusel ka lisatoit ehk toidulisandid. Sõltub kliendist, kui teadlik toitujad on, kui palju muutusi ta on võimeline valmis oma tavalisest toitumisest tegema või on tegelikult mõistlik täita tühimikud, mida võib-olla klient on oma toidulaualt mingite toidugruppide välistamisega juba mingi kuid või aastaid ilma jätnud, täita need kiiresti kontsentreeritud nii-öelda terapeutiliste lisanditega. Lisada siia juurde need ilukabineti hoolitsused, kodune ilurutiin. Vaat see on nagu iluplaan kliendi vaates, mis loob nagu sellise raamistiku, kust on palju põnevam edasi minna. Selleks, et see ei oleks natukene nagu selline kuiv võib-olla ütles tegelikult need testide rasvhapete analüüsid, põletiku analüüsid, et nende kohta tegelikult on tehtud väga põhjalikke uuringuid. See testide kontseptsioon, millega ma töötan, on maailma juhtiv oma andmebaasi seisukohast, et kui palju on andmestikku siis üle maailma globaalselt erinevate inimeste rasvhapete tasakaalu kohta. Ja siin on nüüd näide, kus on uurimuses oli 500 000 nii-öelda vereanalüüsi. Eestis oli sellel hetkel neid analüüse seal sees üle 7000 ja see oomega 3 indeks siin oli 4,2. Keskmine põletiku tasakaal oomega 6 ja oomega 3 seisukohast ehk siis põletikut tekitavad rasvad ja põletiku vastased rasvad. Nende tasakaal oli 10:2. 10:2 tähendab seda, et raku tasandil füsioloogilises mõttes on sinu kehas 10 korda rohkem põletikku, kui peaks olema. 10 korda rohkem põletikku.
sisuliselt 10 kohas sinu kehas kuskil põleb midagi parasjagu. et see on päris suur nagu nii-öelda tasakaalutus ja mida põletik teeb, ta võtab keha ressurssi ära optimaalselt funktsioneerimisest. nagu ma ütlesin, see on nagu käsipiduriga autoga sõitmine, eks ju. Ehk siis minu selline üleskutse võib-olla on tegelikult oma arusaamist naha tervisest laiendada, lõpetada oletamine ja selline kõhutunde pealt soovitamine, et tee natukene seda või tee natukene toda, sellepärast et tegelikult on võimalik keha sellist olukorda verest analüüsida. Sest teadmised on nagu nii-öelda konkreetsed ikkagi faktid ja need on biomarkerid, nii-öelda näitajad. Ehk siis minu jaoks on testi tulemus miski, mis teeb midagi, mida ma muidu lihtsalt mõtleksin, et noh, äkki see oleks ei maksa midagi, on ju. Et kas et sellest oleksile anda reaalne kuju ja hakata seda siis mõjutama. Ja seda on võimalik mõjutada. Ehk siis testid aitavad selgitada, miks ka mingisugune võib-olla terviseprobleem on tekkinud kuni nahateemadeni välja. Mis on need toitumismustrid seal taga, sellepärast et testide dünaamikad näitavad nii rasvade tasakaalu toidus, taimse mitmekesisuse tasakaalu toidus kui ka valkude tasakaalu kaudselt, siis tegelikult näitab ta toitumisharjumuste mustreid ja annab konkreetselt soovitusi, kuidas neid parandada. Kui ma ütlesin, et umbes circa 2,5 aastat tagasi, siin üle 2 aasta tagasi, ma ise sain sellise tervislik ei ole piisav külma duši enda jaoks, siis siin on nagu näide sellest ka, kuidas tegelikult väga teadlikult sellise terapeutilise lisatoiduga kontsentreeritud lisandiga on võimalik ka sellest tugevast põletiku foonist 4 kuud hiljem ka täiesti väljas olla. Ehk siis see on reaalselt minu enda esimese sellise analüüsi tulemus, kus ma lipiidide rasvhapete tasakaalu kehas kontrollisin ja mida see tähendab? See tähendab tegelikult seda, et selline nähtav enne ja pärast efekt konkreetselt vereanalüüsi põhjal motiveerib klienti ka pühenduma, sest me ei näe muutusi enne 4 kuud. Miks ei näe enne 4 kuud? Sellepärast, et vererakud uuenevad 4 kuuga ja see uuenemine on nagu pidev protsess. Okei? Mida see analüüs tegelikult nahaspetsialistina minu jaoks veel näitab? Siin on üks analüüs, kus tegelikult, et kui ma enne ütlesin, et Eesti keskmine oli seal 10 ühele, siis täna siin on ühe minu kliendi tulemus tegelikult, kus see tulemus on, et tema kehas on 26 korda põletikut tekitavaid rasvasid rohkem kui põletiku vastaseid. Et see on nagu hea näide sellest, et kui sul on 30 päeva kuus ja sa sööd seal ühel päeval kuus sööd head rasvast, heade rasvadega kala ja ülejäänud päevad ei söö, siis see on nagu üks näide, mis võib nagu tasakaalu koha pealt juba olla. Et kui sul on üks põletiku vastaneine ja 30 põletikku tekitavat, et mida see sinu keha jaoks võib tähendada? See on üsna tavaline pilt. Siin on samamoodi see omega indeks, mis näitab seda pikaealisust, vaimne jõud, ehk siis sinu ajuudu, keskendumine, uute teadmiste omandamine, meeleolu, vaimne jõud on hästi tugevalt seotud asendamatute rasvadega, TH-ga nimelt. Ja ka siin võib see näitaja olla ebapiisav, sest su toidulaual ei ole piisavalt häid rasvasid. Nahaspetsialistini, mida ma vaatan siin võib-olla kõige tugevamalt, on see põletiku näitaja, rakumembraani voolavus. See on see sama rakuseina, kas see uks, mis sealt toitaineid sisse laseb ja jääkaineid välja lubab minna, kas see käib nagu õlitatud? See vaat näitab seda, ehk siinkohal sugugi mitte. Arahidoonhappe indeks on üks enim uuritud põletikku tekitavate omega 6 või põletikku mõjutavate nagu rasvade selline, ongi arahidoonhappe rasv. See on peamiselt loomses toidus, ehk siis muna, lihakalad, piimatooted ja nii edasi. See on nagu hea indikaator selle koha pealt, et kas tegelikult on toidulaual võib-olla lihaarmastust liiga palju. Seda on päris palju. Paljudel on see kõrgenenud tegelikult. Mis on naha seisukohast? Need on nüüd need lipiidid, mida tegelikult analüüsiga analüüsitakse ja sellega kaardistatakse ära tegelikult toitumuse tasandil kehas 98% rasvadest, mis seal nii-öelda on rasvhapetest. Ja üks olulisemaid naha seisukohast on siin see EPA ja väga sageli näen ma naha nii-öelda murede korral, et see puudujääk siin kehal, raku sees on -70%, -80% või siin no -89%. Mis ressursi pealt siis keha seda nii-öelda põletiku vastast fooni peaks kasvatama, et omega 3 rasvhapped on otseselt seotud põletiku nagu lahendamise mehhanismidega kehas. Samamoodi siin on TH, mis on see ajuga seotud,
silmadega seotud, meestel muide ka sperma kvaliteediga, kui see siin oluline info ka on. et –38% miinuses. TEPA on selline huvitav rasvhape, sellest saab keha tegelikult ka ise toota EPA-t ja teha nii, nagu ta tunneb ise, aga ka siin see on puudu, tal ei ole millestki kompenseerida. ja kui kehal ei ole millegist kompenseerida, siis ta ei saa sugugi hästi toimida. Kui ma rääkisin sool, see oli nagu selline põletikufooni kaardistamise analüüs, millega on võimalik oma klienti nii-öelda harida ja tööd paremaks teha. Aga vaatame soolestiku tasandile ka korraks, et mis on see test, mille osas me tegelikult programmis päris vilunuks tõlgendajaks saad. Siis tegemist on metaboloomikaga, funktsionaalse analüüsiga, mis näitab seda, et mida sinu soolestiku mikroobid reaalselt teevad, mitte seda, kes seal elavad. Ehk siis vaadatakse valkude, teatud konkreetse valgu aminohappe, trüptofaani ainevahetust ja seda, kuidas ta siis kehas käitub ja loetakse siis seda selle järgi, mis ained lõpuks verre tekivad. Ehk siis sina sööd, trüptofaani hea näide on näiteks muna, sööd muna, kalkuniliha, broileriliha, sööd muna, siis mikroobid, soolestiku seedeensüümid ja nii edasi hakkavad seda seedima ja jõuab verre trüptofaan. Mikroobid veel, mida nad siin nii-öelda edasi teevad, tegelikult nad toodavad sellest kas künureniini või siis IPA-t ehk siis sellist põletikuvastast ühendit. Lisaks on trüptofaan seotud melatoniini ja serotoniiniga. Üks neist on heaolu, hea tuju, see rõõsa ja roosa. Ja teine, tegelikult melatoniin on ülitugev antioksüdant ka naha taastumise seisukohast. Ehk siis, kui su kehas ei ole melatoniini, siis lisaks unehäiretele on häiritud ka naha taastumine. On ju, unehäirete teemad on päris aktuaalsed. Alles mõni aeg tagasi ise tegin ühe naiste hormoonispetsialistiga küsitluse. 30+ naiste seas oli vastanuid oli seal 100 ringis ja tegelikult kõige suuremate probleemidena toodi välja naha kuivust, naha ketendust, kiskuvust, sellist barjääriteemasid, pluss uneteemasid. Kas ei saada uinuda või ärgatakse pidevalt ülesse? Need on soole tasandi teema, sellepärast et soolestiku kaudu barjääri küsimused, need samad nahaomased lipiidid, lühikese ahelaga rasvhaped, need on kõik soolestiku tasandil toodetud, eks ju, toitumise pool tuleb siin hästi tugevalt mängu. Rasvade küsimus on ja üldse barjääri küsimuses. Aga teine teema on see põletikufoon, mis on kõrge ja seda on võimalik näha, kas ta on optimaalses kohas keha jaoks või ta on natuke liiga kõrge. See analüüs muide on minu enda oma siin. Et nagu näha on, trüptofaani ehk justkui valkude osakaalu toidus tundub, et on hästi. Ma tegelikult armastan muna. Muna on üks kõige kõrgemaid trüptofaani nii-öelda sisaldusega toitusid. Pigem kõrgenenud natukene, mina ütleks, et normi seal ülemise otsa juures on see künureniini ehk põletikufoon kehas, mis on seotud nii immuunstressi kui ka üldse sellise nagu keha pidevas sellise stressifooniga on see tegelikult seotud. Ehk kui palju siin tuleb nagu sellist oma mindset'i poolt või sellist elustiili poolt ka selliste protsesside juures nagu mängu. IPA näitab otseselt sinu soolestiku mikrobiomi ehk bakterite kasulikku funktsiooni. See aine ei teki kehasse ilma mikroobideta, ilma soolestiku nii-öelda selle mikrobiomita. Ehk siis see näitab seda, et kui tõhusalt nad suudavad põletikuvastaseid aineid toota. IPA on oma olemuselt siis indool ja indoolid on väga uuritud aknega seoses näiteks. Ehk siis see on tugev antioksüdant põletikuvastane ja seda saavad teha ainult mikroobid. Ehk siis kui seda on vähe, isegi minul on seda vähe natukene, võiks oluliselt rohkem olla, siis see siin hakkab võimutsema ja see ei luba nahal paraneda. Ma loodan, et see kõlas sulle huvitavalt. Veresuhkru tasakaalu vaatame analüüsidega tegelikult läbi glükohemoglobiini. Ja glükohemoglobiin on oma olemuselt siis viimase 3 kuu veresuhkru tasakaal. Ja millega ta on seotud? Ta on meie kehas seotud sellise vananemise kiirenemise protsessiga ehk siis glükatsiooniga. Ja siin on see, ütleme siis see glükohemoglobiini ehk veresuhkru pikaajaline näitaja tegelikult annab kliendile, kes tegelikult tahab ennast maksimaalselt nooruslikuna hoida, naha kvaliteedi seisukohast, keha tasakaalu seisukohast, kes kurdab, et tal on pidevalt isud.
siis veresuhkru tasakaal on selle jaoks väga tugev indikaator. Jälle siin on väga hea näide akna, kelle puhul või mille puhul kindlasti veresuhkru tasakaalu vaatamine on mõistlik. Ja toitumine on sellega otseselt seotud, eks ju, selle noh, veresuhkru tasakaalu koha pealt, selle koha pealt ei ütelnud keegi, et ei ole, eks ju. Ja see optimaalne tase jääb tegelikult alla 5%. Mõned näited, kuidas tegelikult mina ise olen näinud, kuidas selline barjääri funktsiooni, naha kaitsevõime, soole barjääri funktsiooni nagu tugevdamine ja selline krooniline põletikumuster tegelikult võivad muutuda, kui teha sellist strateegilist nagu protsessilist keha toetamist. Et mõnel juhul on tulemuste koha pealt kliendid ise agaramad ka muutusi nagu korrigeerima või ütleme ise oma toitumist korrigeerima, mõnel juhul ollakse natukene vähem altimad. Selle dermatiidi loo muutus siin pildi peal, see on minu enda klient, need kõik on minu enda kliendid. Selle kliendi muutus tuli kuskil 6-7 kuuga. Selle lapse ema õhtuti leotus oma lapse sokke jalast ära, sellepärast et need olid nende pahkluude nagu murde koha peal, need olid talle sinna veriste sügeluskohtade peale kinni kleepunud. Kujutad sa ette seda? Et missugune valu, missugune sügelus, missugune ebamugavustunne sellises kehas elades peaks olema. Ja milline on selle ema piiritu tänulikkus, kui täna selliseid muresid enam ei ole. Siin paremal pildil on see muutus on 4 kuuga. Siin oli juures kabineti hooldusi me ei teinud, tal oli juures kodune minu soovitatud nahahooldus. Ka lisaks analüüsidele, mis näitasid põletikku ja mille põhjal siis klient tegelikult kehasisest sellist lisandite kuuri tegi. Näiteid on veel tegelikult. Selle meesterahva rosaatia, mis oli olnud, tema lugu oli vist 7-8 aastat olnud. Ta oli teinud ivermektiine, antibiootikume ja nii edasi. Salvid, roseksid, kõik keelid olid proovitud. Ja tema, ütleme, toitumise muutmise koha pealt, ma ütlen ausalt, ta ei olnud väga muutustele aldis, aga programmiliselt kuurina ta ennast toetas ja 6 kuuga, 7 kuuga oli tema nahk samamoodi nagu puhas. Siis siin muutus, siin pildikene jääb ette, on see muutuse pilt siin on 2 kuuga. Tegemist samamoodi pikaajalise kroonilise rosaatsiaga, kus on nahabarjääri probleem on ilmselge. Nii, need muutused siin samamoodi, nad kõik on tegelikult pigem kuudega, mitte aastatega ja need tulemused reaalselt püsivad. Ma olen praegu täiesti nagu vahepeal hasardiga, ma iga kuu võtan ette ja kirjutan klientidele, kellega me oleme juba mingi aja koos töötanud, et kuidas sul on, kas sul tulemus püsib, sellepärast et sugugi mitte kõik kliendid ei käi minu juures kabinetis selleks, et tulemusi saada, vaid teevad koduhooldust ja toetavad ennast. Ehk siis ma näen seda, et ilumaailm on muutumas ja on aeg liikuda siis näohoolduse tegijast nahatervise mentoriks. Ehk siis tänapäeva naine on nii palju teadlikum kui varem. Ta kuulab igasuguseid podcaste, saateid, loeb koostisosi, uurib 1001 ilu mingisugust follow influencerit, on ju. Ta teab väga hästi, mis on mikrobioom ja kortisool ja igasuguseid huvitavaid termineid. Ja kui sinu ainus nõuanne kabinetis talle tegelikult on, et joo rohkem vett või ära söö magusat nii palju, siis tegelikult sellest jääb talle väheks. Ehk siis ta otsib reaalselt endale mentorit, kedagi, kes ühendaks siis erinevad sellised punktid kokku. Ja fakt on see, et väga paljudes kohtades, mis on nagu minul klientidega konsultatsioonidest läbi kõlanud, on see, et ta on käinud küll nahaarsti juures, aga ta ei näe, et keegi tegelikult süveneks ja temaga räägiks. Ehk siis sellised 5- ja 10-minutilised vestlused niimoodi, et arst kirjutab retsepti niimoodi, et tema ainuke pilk ta näole oli sellel hetkel tuli kabineti sisse, tõstas tere ja siis ta istus arvutisse ja hakkas klaviatuure klõbistama ja küsimusi küsima, on ju, tal on ju vaja täita on ju anamnees ja nii edasi, et kliendid tegelikult otsivad rohkem vastuseid. Ja kosmeetiku roll võib-olla natuke hakkab muutuma nagu, kuidas öelda, nagu ma tahaks öelda, nagu ta ei muutu vähem tähtsamaks, aga kuidagi see dünaamika peaks hakkama muutuma nii, et sa mõistad rohkem sellist naha ja keha omavahelist suhtlust, seda sünergiat, eks ju. Et oskad nagu selgitada kliendile ka, miks tema nahal sellised ilmingud on, nagu on. Niimoodi, et ta saab sellest aru.
eks ju. ehk siis selline koostöö kasvamise roll võib-olla, mitte lihtsalt müüa mingeid tooteid või iluhooldust, on ju. ja oletamisest ei piisa, tegelikult peab mõõtma, peab kontrollima, kasutama tõenduspõhiseid andmeid, mitte oletama. ehk siis sa ei arva, et kliendil on mingisugune põletik, vaid sa mõõdad, kas on, sest sa tead, et see mõjutab raku ainevahetust konkreetselt, seda, kuidas ta toitaineid omastab. Ja sa ei oleta seda, et see on häiritud, sul on võimalik kontrollida, eks ju. Võib-olla sellepärast sa ei olegi paranenud, et su keha ei ole saanud piisavalt kasutada neid toitaineid, mis tal on. Või tal on midagi puudu. Mis tal puudu on? Missugune on see toitumise dünaamika, eks ju. Ehk siis kutsun sind teekonnale ja nahaspetsialisti arenguprogramm on 6-kuuline selline süvitsi minemine sellisele terviklikule holistilisele lähenemisele. Ehk siis me läheme tegelikult justkui teadusest praktikasse, liigume nii-öelda läbi kliendi teekonna kuni siis sellise iluäri loogikani välja. Kuidas sellist lähenemist üldse oma klientidele pakkuma hakata? Kuidas enda piirkondas eristuda? Ehk siis sama nutridermatoloogia ehk siis naha vajadustele vastava toitumise alused, mille ma siis läbi programmi tegelikult seon sinu jaoks konkreetselt näidetega, millega ilukabinetis kõige rohkem kokku puututakse: akne, rosaatsed, dermatiidid, ekseemid, psoriaas, kuiv nahk, tundlik nahk, hüperpigmentatsioon, post-inflammation, hyperpigmentation, melasma, pigmendilaigud, enneaegne vananemine. Need on need dünaamikad, mida me nii-öelda nahal tajutavate muutustena nii-öelda käsitleme ja kuidas nad toitumisega seotud on. Läheme läbi põletiku ja nahatervise seoste, läbi soolestiku nahatervise seoste, need toitainete tasakaalu poole, kuni selleni välja, et see tegelikult tuleb kõik luua sünergiaks, omavahel loogiliseks, selleks, et sa saaksid seda kliendi kogemust, seda nii-öelda, kuidas see klient saab teadlikumaks, kuidas sa teda harid, niimoodi, et sa tunned ise ka, et see on sulle mugav, et see on nagu sinu piiridesse nagu kohe, et sa ei lähe nagu arsti mängima selle kliendiga tegelikult, eks ju. Ja kuidas ennast tegelikult siis nähtavaks teha, kuidas hoida seda püsiklienti, kuidas kasvatada püsiklienti, kuidas üldse nagu kliendile nagu seda selgitustööd teha, sellepärast et kui sinu jaoks see tundub nagu uus ja võõras, siis tegelikult samamoodi tundub ta alguses uus ja võõras ka kliendile ja on vaja teatud arv justkui nagu selliseid kontaktipunkte, kus sa talle sellest räägid, et peaks nagu lähenema nii ja nii ja nii ja selle nurga alt, ehk siis õppima kliendile kirjeldama seda, mida sa tegelikult pakud ja kuidas see on tema sümptomitega seotud, eks ju. Ehk siis annan arenguprogrammis sulle koos Pillega tegelikult sellise metoodika, kuidas siduda nahasümptomid sisemiste mõjutajatega ja fookus on sellise kliendi töö kompetentsil. Ehk siis sellele, et kuidas küsida õigeid küsimusi, kuidas kliendi keeles selgitada, kuidas neid iluplaanidega siduda ja selliste mõõdetavate biomarkeritega oma tööd justkui lihtsustada, on ju. Ja jõuame tegelikult ühe ääretult olulise rolli juurde, mis on Pillel siin programmis, nii nagu ta alguses seda ka mainis, et tegelikult teadus annab sulle tööriistad. Ma õpetan sind neid tööriistu kasutama ilukabineti formaadis. See on see, mida mina olen teinud ja mida ma tahan sinuga jagada. Aga sul on vaja mõtteviisi, et seda julgust nii-öelda ära kasutada, eks ju. Pille, millised on sinu nagu need võib-olla kõige suuremad taipamised ka selle pealt, mida me nagu praegu siin rääkisime, kus on need kohad, kus tegelikult võidakse jänni jääda? Ja ma kuulasin sind väga tähelepanelikult ja mul käis peast läbi nagu selline mõte, et kui sina oled täna kosmeetik või iluteenindaja ja sinul on kliendid, kes käivad oma muredega ja nad nagu saavad lahenduse, aga nad järgmine kord tulevad tagasi ja nende nahk ei ole paranenud selles mõttes, et ei ole toimunud kvalitatiivset hüpet, sest ega naha kvaliteeti saab ikkagi tõsta koostöös siis ütleme salongihooldus, ülioluline on kodune hooldus ja ülioluline on see, mida sa sööd, kõik see, mida Kaia rääkis, on nagu väga tähtis. Aga
see, mida sa mõtled, see on tegelikult veel olulisem, sellepärast et kui sinu juures on klient, kes ütleb sulle, et ega selle rosaatsiaga ei saagi mitte midagi teha, seepärast et mu emal on ka, siis vot mina õpetan sulle, kuidasmoodi seda mõtlemist nagu ringi keerata, et kuidas sa saad sellele kliendile näidata, et, et ta põhimõtteliselt saab valida. See kõlab nii naljakalt, aga ma järjest rohkem, ma peaaegu igapäevaselt näen seda, kuidas me saame, kui meil on sellised mõned oskused, kuidas me saame julgustada inimesi mõtlema teistmoodi. Et okei, mu emal oli, aga mina ei ole minu ema. Et mina võin valida teistmoodi. Ja me kindlasti teeme siin igasuguseid selliseid hästi lihtsaid asju, mida ka sina oma töös saad kasutada. Aga mis minu jaoks nagu kõige olulisem on see, et see mõttemeele muutus kõigepealt peab toimuma sinus ja mõtle, kui palju rohkem väärtust sa saad luua oma klientidele, kui sa sõna otseses mõttes päästad nad ära sellisetest nahaprobleemidest, nagu neil on. Sest naise ja ka mehe jaoks ei ole ju tegelikult mitte midagi hullemat, kui esiteks see, kuidas see nahk välja näeb, on kole, see mõjutab inimeste enesehinnangut väga palju. Aga mis veel olulisem, ta ju igapäevaselt on valus, ta on ebamugav, ta tekitab igapäevaseid vaevusi ja see enesehinnang kipub siis nagu niimoodi allapidi minema. Ehk et sina kui kliendi välimuse see välimuse ja enesetunde parandamise potentsiaal on sinul tohutu. Ja kui sina suudad oma kliendile luua väärtust, mis ületab tema ootusi, siis ta ei lähe mitte kunagi ära sinu juurest. Ja sul on kliendibaas, keda sa saad nõustada põhimõtteliselt aastakümneid. Ja vot see on selline, ütleme, kui me räägime täna sissetulekutest, siis see on ka üks passiivse sissetuleku vorme, sellepärast et kui sa oled juhtinud tema nii-öelda nagu õigele teele või tervislikule teele, siis sa saad seda nõustamist ju teha ka online'is. Sa ei pea seda tegema oma kabinetis, kus sa saad reaalselt päevas vastu võtta võib-olla 5 või 6 klienti, sa füüsiliselt rohkem ei jõua, eks. Aga sellisel moel sa saad nõustada oluliselt rohkemaid. Nii et see on nagu see mõttekoht, mis minul siin Kaia jutu järgi tekkis, aga tõesti siia slaidi peale me panime sellised põhilised teemad, mida ma näen, mis inimestel on probleemiks. Ja sina võid ju ka mõelda, et jumal, et 6 kuud, et mis ma selle 6 kuuga saan, siis mina julgen öelda, et 6 kuuga võib oma elu täiesti teisipidi keerata. Ja kui ma olen siit ikkagi kõrvalt vaadanud seda Kaia põhjalikkust ja tema teadmiste sügavust, siis kui tema neid ikkagi sulle hakkab edasi tulistama ja sul need koolitused on kõik kättesaadavad ja sa võid neid mitu korda kuulata. Ja täpselt selle koha pealt siis Kaia annab sulle raami ja minu eesmärgiks on anda sulle julgus, et luua selle raami sisse selline sisu, mis sobib ainult sulle. Mis tähendab seda, et sa ikkagi erined oma fookuse poolest kõikidest teistest kosmeetikutest. Sest see võimalus, kuidas seda teha, on isikupõhine. Sa ei saa seda teha nii, nagu Kaia teeb, sa ei saa seda teha nii, nagu mina teen. See tuleb sinu põhiselt ja mina olen siin selleks, et aidata sinul leida see viis, mis sobib just sulle. Nii et sa saaksid kõik need teadmised, mis sa Kaia käest saad, nii-öelda nagu läbi enda seedida ja teha sellest selline süsteem ja selline struktuur, mis sinu jaoks on hästi lihtsalt, hästi kergesti järgitav ja mis on sulle loomuomane. Ehk et sinu natuuripõhine, sinu teadmistepõhine, sinu spetsiifikapõhine ja siis on sul lihtsam nii-öelda need asjad kokku panna ja seda teed käia, sest see on sinu jaoks hästi loomulik. Nii et Kaia annab sulle struktuuri, Kaia annab sulle raami
ja sisu sa lood ise, aga mina lihtsalt aitan sul mõista, et milline see sisu peaks olema, et ta oleks sinulik, et sul oleks mugav selles raamis olla ja et sa ei tunneks, et see raam sind nagu kuidagi ahistab või piirab, aga see on sulle selline baas, mille peale sa saad ehitada absoluutselt omanäolise pakkumise. Et ma olen võib-olla täiesti nõus. selline mõte, mis mul siis sind kuulates täna tuli. Aitäh sulle, Pille, selle jagamise eest. Ma olen ise, kui ma nii-öelda sellesse maailma justkui nagu süvenesin, väga palju endaga töötanud selle mõtteviisi poolega, et kas ma peaks nüüd minema õppima toitumisnõustajaks, selle Eesti toitumisnõustajaks näiteks. selleks, et ma julgeksin enda kabinetis siin täna kliendile toitumise osas nõu anda. ja kui ma jõudsin, ma isegi uurisin seda, kusjuures ma kaalusin seda korraks, kuni ma sain aru, et tegelikult need põhimõtted, mida täna Eestis nii-öelda selle soovitusliku toitumispüramiidiga seotud on, mida ma peaksin Eesti toitumisnõustaja paberit omades justkui endale pähe juurutama ja tegema eksamid ja kõik muud, et tegelikult naha tervise fookusega. Ma hakkasin seda uurima juba pärast seda, kui ma olin nahatervisesse tegelikult süvenenud. seal ei olnud väga palju nagu sellist süvakattumist, et ma saaksin seda teha ja mulle tundus, et ma siis hakkan käima justkui korraga kahte teed. Ja ma olen sinuga nõus, et me ei saa endale liiga palju spetsifikatsioone nii-öelda nagu lubada. Ei ole lihtsalt mõtet, sest kui inimene saab aru, et oota, mul on toitumisega mingi tõsine probleem, siis ta võib alati minna toitumisspetsialisti juurde. Siis ta ei pea tulema nahaspetsialisti juurde selleks, et saada paika oma toitumiskava. Ja jällegi, see on hästi inimesepõhine. Ehk et ütleme siis nii, et kosmeetikute ja iluteenindajate eesmärk võiks olla pakkuda inimesele nii-öelda nagu seda silmaringi laiendada, et mida ta võiks ja mida ta saaks üldse teha ja anda talle nõu, eks ju, et sa võiksid siia juurde võib-olla veel tegeleda, noh, ma ei tea, millega, eks ju, võib-olla, et sul on vaja hoopistükkis minna oma lihaseid tuunima või on sul vaja toitumisspetsialisti või pead sa näojoogaga tegelema või mida iganes, on ju. Aga mina ei pea sulle kõike õpetama. Eks, et Eestis on tohutu spetsialistide üleküllus. Ja mida rohkem kvalifikatsioone ühel inimesel on, seda segadusse ajavam see selles mõttes on, et sa ei saa ju kõiki asju osata. No tegelikult saad ikka väga paljusid asju osata, sellepärast et mina, kes ma olen totaalne praktik, et ma lähen õpin ainult seda, mida minul vaja on. Ega ma energeetikat läksin ka õppima sellepärast, et ma olin siruli voodis ja ei saanud enam püsti, on ju. Ehk et kuidas ennast aidata ja läbi selle, et ma olen hakanud ennast aitama, saan ma aidata täna väga paljusid teisi inimesi just läbi selle nägemuse ja nõu andmise, et sul on vaja sellist või sellist spetsialisti, aga kes see spetsialist on? Et seda sa pead ise välja valima selle järgi, et kes sulle sobib, eks ju. Nii et sinu ülesanne on siin kosmeetikuna ikkagi tekitada endale selline enesekindlus, et need kliendid, kes sinu juurde jõuavad, neid kõiki sa saad aidata ja need on potentsiaalselt sinu eluaegsed kliendid. Ja seda sa siit kursuselt kindlasti saad ka. Ja ma olen täiesti nõus. Aga vaatamegi siis võib-olla korraks lähemalt, mis siis edasi toimuma hakkab, kui sa otsustad nahaspetsialisti nii-öelda selle arenguprogrammi teele asuda. Nagu sa ilmselt juba aru said, siis tegemist ei ole sellise paaripäevase seminariga, see ei ole 3-päevane 3000 kursus, kus ma sulle justkui siis uhke sertifikaadi annan, teooriapaki ja ütlen, et anna minna, et hakka nüüd peale kuskilt, vaid tegelikult on see pool aastat kestev mentorlus ja sõna otseses mõttes arengutee. Võttes arvesse minu ja Pille ettevõtlusstaaži, Pille, vabandust, kaua sa ettevõtja oled olnud? Mulle tundub, et 20+ aastat. Mulle tundub. Ma arvan, Mina ma olen 2002 tegin esimese firma. just, on ju, mina 2008. Ehk siis me liidame siia kokku nüüd praegu 40-aastase ettevõtluskogemuse, mille saad sina
enda kasutusse 6 kuuks oma iluäri toeks. pane tähele, see ettevõtluskogemus on ilumaailmas, mitte ei ole me mingisuguse muu valdkonna tegijad, kes nüüd mõtlevad, et me hakkame nüüd siin mentordama ja koolitama ja tegema. ei, me oleme konkreetselt ise iluvaldkonnas. mina ise olen Tartus ilusalongi pidanud tänaseks 10 aastat pluss 12 tegelikult, 2014 aastast, et mul on praktiline ka kabinetitöö korraldamise kogemus, protseduuride valikute koha pealt ja nii edasi, kõige koha pealt, töötajate koolitamise kogemus. Ehk siis see on see teooria ja justkui praktilise kogemuse tugi siis iluspetsialisti vaatest, nii-öelda nii koduse iluspetsialisti vaatest kui ka professionaalse nii-öelda vaatest. See on see, miks ma Pillet nii väga siia programmi tahtsin, et tuua seda sügavust sisse ja noh, öelda praegu ise ka välja 40 aastat ettevõtluskogemust on ju, selle nagu, no, see on nagu väga võimas, mina ütleks. Ja mis sa saad, sa tegelikult saad ikkagi väga põhjaliku teooria, et me ei jää sellisele mullitasandile nagu täna nii-öelda ütleme nagu lihtsalt nagu laia pildiga nagu, et seda loogikat natuke seletada. Sa saad videoloengud, sa saad teooria konspekti väga-väga põhjaliku, sa saad teadusuuringute kollektsiooni, et kui sa oled minusugune selline natukene nagu freak ja nörd, öeldakse selle kohta, et sul on vaja minna ise ka veel lugeda üle, et see lõik kuskil on olemas, mis ütleb, et see on sellega seotud. Ma annan sulle selle võimaluse, ma olen neid uuringuid kokku kollektsioneerinud, kogunud ja konspektid ja videoloengud on eesti keeles, ehk siis sa ei pea mõtlema, ma pean inglise keelest mingeid asju ümber tõlkima, ma olen selle sinu jaoks juba ära teinud, mina olen seda teinud inglise keeles, õppinud kõike. Ja sa saad tegelikult ikkagi väga selgelt, kuidas seletada kliendile sõnastused. Toitumine, põletik, soolestik, mikrotoitained, kuidas ma sulle selle annan? Tegelikult ma jagan sinuga väga konkreetselt enda konsultatsioonide ülesehitusi, toodete selgitamise, justkui skripte, kuidas mingisuguseid seoseid kliendile luua. Just nimelt läbi selle praktilise kogemuse, mis mul endal on täna kabinetis juba mitu aastat nende toodetega ja testidega. Ja see isikliku praktika pool ei ole sugugi vähetähtis. Tegelikult need analüüsi tulemused, mida me siin nagu justkui vaatasime näitena, kui sügavad nad on, tegelikult teed sa selle praktiliselt ise läbi. Me vaatame, milline on sinu toitumisharjumuste tasakaal viimase 4 kuu jooksul olnud. Sa saad laborist põhjalikult toitumise analüüsi raportid, mis on kokku juba vist peaaegu 20 lehekülge eestikeelseid toitumissoovitusi, mida tulevikus hakkavad saama ka sinu kliendid, kui sa otsustad seda neile pakkuda. Siis sa näed siis nii-öelda enda muutust. Samamoodi saad kogeda. Ja mis on nagu oluline on see, et kui sa mõtled, aga võib-olla ma ei taha selle firma teste kasutada nagu pärast või tooteid või mingeid asju, siis ära selle pärast muretse, sellepärast, et tegelikult ma õpetan sulle ikkagi tööriistasid. Kui sa lähed kuhugile kooli, siis alati seal on mingisugused tööriistad, millega sind tööle õpetati. Kosmeetikukoolis käisid samamoodi, õpetati sind mingisuguse sarjaga töötama. Kui sa läksid ise kabineti, siis otsustasid, kas sa võtad endale selle sama sarja ja hakkad sellega edasi tööle, sest sa oled seda juba harjutanud, või sa valid ise uue, või sa jõudsid järgmise valikuni mingisuguse muule, mingil teisel hetkel. Need metoodikad, need raamistikud on tegelikult universaalsed, mida sa õpid. See sobib erinevate tootjate laborite lahendustega, ehk siis ma annan sulle reaalse oskuse siduda testid ja selline sisemine tugi sinu olemasolevate hoolduste ja toodetega, eks ju. Äriline tugi, seda ma juba mainisime, on ju, see ettevõtluskogemus. Mida sa konkreetselt saad? Tegelikult meil on regulaarsed grupikohtumised, jooksvate küsimuste jaoks eraldi vestlusgrupp. Sa saad selge kliendi teekonna ja müügisüsteemi ülesehituse. Ma avan sulle kõike seda, kuidas ma ise olen seda teinud ja sa võid 6 kuud minu, nagu öeldakse selle kohta, et pick my brain on ju, tegelikult põrgatada kogu aeg oma mõtteid minuga, kas see võiks olla sinu jaoks hea viis või mitte. Siis ma annan sulle oskuse luua ilukabinetis sellist premium teenuste pakette ja luua nähtavuse, klientuuri kasvatamise ja hoidmise süsteem eelkõige läbi e-turunduse. Ehk siis e-maili turunduse niimoodi, et sa ei peaks tegelikult põrkama välja kogu aeg mingeid allahindusi, et endale uusi kliente saada ja et neid hoida, et me ei lähe hinda alla lööma, vaid me läheme su hinda tõstma. Võta see endale kohe vastu, palun. Ja see on üks teema ka, kus aju hakkab kohe nagu tõrkuma, et kuidas ma tõstan hinda. Vot siis siin kursusel me selle teemaga väga-väga palju tegeleme, et üks on see, et sa tõstad oma spetsialiteeti läbi selle, et sa lihtsalt tead rohkem. Aga teine osa on see, et tuleb tõsta nii-öelda nagu seda rahalage või seda katust, mis sul endal peal on. Et selleks, et julgeda, see on üli ebamugav koht ja mina olen sellega
elus nagu päris palju maadelnud. aga täna on küll nii, et kui mul tuleb mõte, et vot ma tahan sellist asja teha, siis mul tuleb sinna kohe hinnalipik kõrvale, et mis on see nii-öelda nagu tasakaalu koht, kus ma tunnen, et ma ei küsi liiga palju, aga ma piisavalt väärtustan ennast. Et see iseenda väärtuse tõstmine sinu enda silmis on siin kursusel väga olulise koha peal. Täiesti nõus. Kõik materjalid, kõik salvestused, kõik kohtumised, kõik mentortunnid, kõik juhendid, kõik, mida me siin nii-öelda selle kogu programmi juures puudutama, kõik need materjalid jäävad sulle eluaegseks kasutamiseks. Mitte midagi ei võta ma sult pärast ära. Sa saad kõiki neid asju, mida sina programmis sellisel kujul täna läbisid, jäävad sulle alatiseks kasutamiseks. See on väga suur väärtus, sellepärast et selliste süvitsi teemade puhul, kus sa lähed nii palju uusi teadmisi omandama, siis mina näen seda, et väga palju kasu on hiljem seminaride ülekuulamisest. Just ka õppimise teooriaseminarid nagu on üks asi, aga tegelikult väga palju ka sellised mindset'i teemad, mingisuguste asjade praktiliste tegemiste teemad, et iga kord, kui sa lähed seda uuesti kuulama, oled sa ise uues kohas. Sa oled juba uute kogemustega. Just, ja ma olen ka seda meelt, et kui sa praegu pühendud pooleks aastaks, siis sa saad tohutult palju uut informatsiooni ja sa ei suuda seda kõike nagu kohe rakendada. aga võib-olla, et sa alustad mingisuguse ühe kindla lõiguga ja siis sul aasta pärast tuleb mõte, et oota, aga nüüd ma selle olen nagu jumalast käppa saanud, et nüüd ma tahaks seda teist osa vaadata. Et ma tahaks nüüd need asjad juurde lisada ja siis on see koht, kus sa saad minna tagasi ja vaadata, et okei, need jutud olid nüüd sellised, et ja siis selgub, et sa sellest jutust, mis sa kuulasid, ei mäleta mitte midagi. Et see on hästi oluline jah. Ja mis puudutab siis seda nii-öelda neid nagu energeetilise seansside pooli, siis nagu Kaia ütles, on see, et sa esimesel korral osaled, kuuled, siis sa saad mingid muutused enda mõtlemises ja kui sul muutub mõtlemine, siis sul ju muutub juba ka käitumine, eks ju. Ja siis sa saad järgmisel korral, kui sa uuesti kuulad, siis sa puudutad hoopis teisi tasandeid, sellepärast et sa oled ju hoopis teises kohas kõikide asjadega, oma mõtlemisega, oma teemadest arusaamisega, oma olemisega. Nii et mina ei teadnud, et Kaia jätab teile need eluks ajaks. Minu jaoks on see tohutult suur väärtus, tohutult väärtus on sellel, et need jäävad sulle aegade lõpuni. Ja kui palju see sinult aega võtab, nagu päriselt realistlikult? Minu soovitus sul tegelikult järgmise 6 kuu jooksul oleks arvestada ikkagi vähemalt 3-5 tundi nädalas sellele. Kuni 1 päev nagu pühendadagi sellele, ma tegelikult lähen ja süvenen sellesse teemasse, ma mõtlen neid asju läbi, vaatan oma ka nagu selle pilguga, et kuidas ma seda oma töösse päriselt rakendada, saan läbi oma klientide mõtled läbi seda. Et sa saad kõiki seminari teooria teemasid vaadata siis omas tempos, süvendada oma teadmisi. Selle esimese tänase grupi, ütleme nagu suurim eelis on see, et tegelikult sul on võimalus osaleda absoluutselt kõikide seminaride reaalajas salvestamistel. Ehk siis sul on võimalik absoluutselt igal sammul küsida minu käest küsimusi, mitte vaadata tund aega seminari ja siis kirjutada mulle, Kaia, mis sa selle all mõtlesid, vaid sa saad minu käest kohe vahetult nii-öelda lisaselgitusi, lisa nagu loogikat. Üle nädala toimuvad meil sellised praktilised nagu töötoad, võiks niiviisi öelda. Need ei ole kohad, kus me otseselt nüüd nagu mingit loengut teeks, aga see on see koht, kus me loengust kuuldu võtame ja arutame läbi, teeme praktiliselt asju, me tõlgendame neid teste, me vaatame, uurime loogikaid niiviisi. Ehk siis arutame, harjutame, seome teadmisi praktikasse, kuidas seda oma töösse teha. Need on siis seminarid, sellised praktilised veebikohtumised toimuvad iga kuu 1. ja 3., kas siis kolmapäeval lõunapaiku või neljapäeval hommikupoolikul. See kumb aeg, kas kolmapäeva lõuna või neljapäeva hommik, selle me lepime nüüd alustava grupiga koos kokku. Me oleme kõik tööl käivad, tööd tegevad, enamasti ka pereinimesed, ehk siis hoiame oma isiklikku sellist taastumise aega lähedastele ja püüame sellise erialase arengu planeerida tööajale, eks ju.
et kuidas sa ise seda oma graafikus saad sättida. Ma usun, et nahaspetsialistina oled sa tegelikult suure tõenäosusega oma tööplaani looja, ehk siis sul on võimalik seda planeerida. Kõik kohtumised salvestame, ehk siis sa ei jää ka millegist ilma, kui mõnikord juhtub, et sa tõesti ei saa osaleda. Kui sul on küsimused, aga sa ei saa osaleda, sa saad need küsimused ja teemad kõik enne lauda üles tõsta. Niimoodi me saame seda nagu seminari käsitlejat nii-öelda avada võib-olla praktilises tunnis, on ju. Sa saad siis meie pideva toe ja mentorluse läbi privaatse grupi, kõik küsimused, mis jooksvalt tekivad, kui sa vaatasid mingit videot, sul tekkis pärast küsimus, sa saad tagasisidet, sul tekivad mingid päriselu küsimused iseenda kohta, oma kliendi kohta, me saame seda arutada. See isiklik praktika, eks ju, sa teed ise testid läbi, sa teed ise protokollid läbi, selleks, et sa saaksid aru, mis küsimused tekivad. Mis hirmud tekivad, kui sa esimest korda oma testi tulemust vaatad. Mis tunne sul on? Seesama tunne on see, mis tunne su kliendil ka hakkab olema. Mis küsimus on järgmine? Mida ma siis valesti söön? Mida ma siis sööma peaks? Noh, kõik need küsimused, me käime need läbi, et sa teaksid, kuidas oma kliendile teha seda nagu ka sellist, nagu seda tema teekonda juhtida. See on sama, nagu sa võtad kabinetti endale uue näohoolduse. Mis on esimene asi, mida sa tegema pead, enne kui sa seda kliendile teed? Endale tegema, eks ju, on ju, ma loodan, et sa praegu tulid selle mõtte peale kohe esimese asjana, eks ju. Sa pead ise ära proovima selle, ega sa ei saa minna nagu, kuidas öelda, no vähemalt minu üks põhimõtteid on see küll olnud, ma tahan teada, mis tunne on ja ma saaks kliendile öelda, et kuule, siin 3. minutil sul ilmselt on nüüd selline tunne, et on mul õigus. Klient ütleb jaa. Ja siis ma küsin mõne teise koha peal uuesti, klient ütleb jaa. Mis sa arvad kliendi usalduse määra minu suhtes? Ma kogu aeg tean, mis tal toimub. Noh, see on nagu mõnes mõttes justkui jällegi natukene selline nagu puhas psühholoogia võib-olla, see on nagu kliendi suhtluses seisukohast, ma loon talle turvatunnet, et tegelikult kõik on hästi. Et see, mida ta tunneb, on normaalne, see, mida ta tajub, on normaalne. On ju? Ja sa näed ise ka, et muutused võtavad aega, aga kui nad tulevad ja nad tulevad, siis see on nagu nii, see isiklik kogemus on nagu nii oluline. Ilma selleta seda ei saaks teha, ütleksin mina päris ausalt sulle. Ja lisaks nendele sellistele veebipõhistele sellistele kohtumistele tegelikult meil tuleb ka 2 päriselus kohtumist. Üks nendest tuleb üsna alustamise alguses ja teine seal keskel lõpupoole natukene. Me natuke tunnetame, mis hetk on õige nii-öelda meid kokku tuua päris ruumi. Sellepärast, et ma olen praegu juba paar aastat selle sees olles sellisel tasandil, nagu mina seda olen, päriselt tundnud puudust sarnaselt mõtlejatest. Ehk siis ma olen tundnud puudust sinust, nahaspetsialistist,